Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin berencana akan membangun Museum Al-Quran. Museum itu direncanakan akan dibangun di sekitar masjid agar lebih mempermudah jamaah nang ingin mengaji, sehingga bisa meningkatkan kunjungan nang datang ke masjid terbesar di banua ini. Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin berencana membangun Museum Al-Quran, sehingga bisa meningkatkan kunjungan nang datang ke masjid terbesar di banua ini. Selain itu, pengunjung bisa membaca Al-Quran di museum tersebut. Hal ini dipadahakan Ketua Badan Pengelola Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Kiai Haji Darul Khutni, wayah ditakoni Prima TV usai pembukaan pesantren Ramadan 1440 Hijriah, baisukan Rabu 8 Mei 2019. Menurut Darul Khutni, museum itu direncanakan akan dibangun di sekitar masjid agar lebih mempermudah jamaah nang ingin mengaji. Namun di tahun 2019 ini belum bisa 100% terealisasi dikarenakan pengajuan nang telah disampaikan masih belum mendapat tanggapan dari pemerintah provinsi. Keberadaan Museum Al-Quran ini, ujar Kiai Haji Darul Khutni, bisa dipergunakan untuk menyiapkan kegiatan MTQ nasional mendatang. Sehingga diharapkan Gubernur Kalimantan Selatan akan secepatnya menanggapi keinginan untuk membangun Museum Al-Quran. Pak Kiai, tadi Bapak ada menyinggung tentang di sini akan dibangun museum. Seperti apa itu, Pak? Ya, itu sebuah harapan aja lah, sebuah harapan. Akan segera direalisasikan atau? Iya, sebenarnya kan kita mengusulkan, cuman kan urusannya itu kan dari nanti yang punya otoritas lah itu, katakanlah pemerintah provinsi gitu. Sejauh mana sudah upaya yang dilakukan dari Sabilal, Pak? Dari segi untuk mewujudkan itu? Ya, usul sudah. Usul sudah disampaikan ke gubernur ya? Iya. Dan lokasinya nanti di sekitar sini juga, Pak, ya? Sebenarnya kami menawarkan di sini sekitar Sabilal.